Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita, tabege ma hata ni Debata sadari on, i ma na tarsurat di Matius bindu 5 ayat 16. Naeng songon i ma marsinondang palitomuna di jolo ni halak, asa diida angka pambahenanmuna na denggan i, asa dipuji nasida Amamuna na di banua ginjang i. Demikianlah hendaknya terangmu bercahaya di depan orang, supaya mereka melihat perbuatanmu yang baik dan memuliakan Bapamu yang di sorga. I do sahatna. Judul ni turpukta on Marsinondang Bercahaya. Sada gabe pedoman di bagasan ngolunta, ia sinondang i tung mansai luar biasa do tarasahon di bagasan pardalanan ni ngolunta. Boi do tabayangkon amang dohot hamu inang molo ndang adong sinondang. Seandainya tidak ada terang dan tidak ada sinar, boi do tabayangkon, berarti di haholomon, dalam kegelapan. Bagaimanakah rasanya dalam kegelapan? Bah, hurasa di bagasan haholomon i penuh dengan ketakutan, fear, penuh dengan kekecewaan, penuh dengan, yaitu rasa yang menyedihkan, sedih. Sedih do jolma halak na di bagasan haholomon. Alani do didok Tuhan Jesus di bagasan turpukta on, asa naeng marsinondang, hendaklah bersinar, bercahaya. Bercahaya dan bersinar itu naeng idonta, bersinar, hendaklah pelitamu bersinar, hendaklah kita, hidup kita ini, pola berpikir kita, cara kita bersinar. Maka begitu banyak orang memakai simbol. Ada PT Bersinar, ada perusahaan bersinar, ada jalan bersinar, ada anaknya si Sinar, ada Nai Sinar. Semuanya Nai Sinar. Artinya apa? Karena bersinar itu adalah menunjukkan terang, menunjukkan masa depan, kejayaan, kesuksesan, dan kehebatan. Karena bersinar itu adalah memberikan terang kepada orang lain, memberikan cahaya kepada orang lain. Sehingga cahaya ini menunjukkan kita mampu berjalan dan mampu melihat sekitar kita. Jadi demikianlah terang kita, hidup kita ini. Bagaimana cara kita, hidup kita ini mampu menjadi terang, mampu menjadi pelita, gabe boi marsinondang ngolunta on. Marsinondang dope ngolunta nuaeng. Boi dope ngolunta on menerangi, mangalehon hatiuron tu halak, tu keluarga nang tu sisolhot, manang tu ise, adong dope panondang, sotung do ndang adong manondangi be, sotung do nga golap. Alani ma hata ni Debata na paingothon hita, asa tapangke ma ngolunta on holan mangolu di bagasan hata ni Debata. Di situ kita akan menunjukkan i ma nangkin sondangta i marhite parange dohot pangoluonta, pambahenan pangkataionta, gabe boi ma pangkataionta i, pangoluonta i, pambahenanta i, gabe sondang i tu angka na asing. Sondang tu portibi on. Orang lain merasakan, sehingga orang lain itu memuliakan, gabe mamuji, marsomba ro tu Jesus. Ro nasida. Alani aha? Alani sondang na sian hita i. Alani tapatuduhon sondang dohot hatiuron i. Gabe olo ma mangkaporseai dohot mamuji Debata. Amen. Mauliate ma Tuhan, ala dipake Ho hami gabe sondangMu di portibi on. Amen.